Lagi ngapain lu, Bang? Bikin mural ya? Apaan, Bang? Samurai? Bukan. Eh, bukan samurai, Bang. Mural. Denger apa kalau gue ngomong tuh? Gue nggak melihara burung, Bang. Ada ayam no di rumah no. Eh dah, bukan burung, Bang, bukan burung murai. Maksud gua tuh itu mural yang coretan-coretan di dinding tuh yang kayak di TV yang lagi viral. Ah, enggak, Bang. Saya nggak viral. Eh dah, Bang. Maksud gua bukan viral begitu. Ah, pokoknya kayak gitu dah intinya. Sebenarnya lu lagi ngapain sih, Bang? Saya mah cuma gambar doang, Bang. Iseng. Waduh, berarti abang seniman dong. Enggak, Bang. Saya bukan seniman. Lah, terus apaan dong? Saya cuma manusia biasa, Bang. Nah, kan lu bisa kayak gini nih, Bang. Gue minta tolong bisa bikinin nggak? Emang lu mau bikinin tulisan apaan, Bang? Gua buat kritik, Bang. Kagak resep gua sama RT gua. Bisa kan lu? Bisa. Cuma jangan di sini. Sini mah udah bookingan orang. Ya nggak apa-apa dah, di mana aja. Yang penting lu bisa bikinin gua kan. Bisa lah. Ya udah, nanti di mana aja yang penting lu bikinin gua ya. Oke, Nanti oke. Emang tulisannya mau kayak gimana, Bang? Sini dah tulisannya biar gua bisikin. Nanti kan lu paham? Paham, Bang. Ya udah, ntar lu kerjain ya. Ini gua DP-in dulu aja ya. Oke deh. Sip. Thank you, Bang. Ya udah, sekarang gua pamit dulu. Gua mau pergi ke pasar. Ingat kan, lu bikinin tuh yang bagus. Oke? Oke, Bang. Ya udah, gua pamit dulu. Iya, Bang. Ya. Bang. Tapi di mana aja kan? Ya udah, lu atur aja di mana aja. Yang penting tulisannya gede biar kelihatan ya, biar orang pada lihat. Oke, gua berangkat dulu. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Hei, gimana pesan gua pesannya? Jadi, Udah. Mana? Lah iya itu tulisan. Bagus banget gede kelihatan sama orang-orang itu mah. Ya kita kan biasa, Bang. Bikin ngalor gituan. Mantep dah. Nggak sia-sia gua bayar ngasih lu segitu. Puas gua hasil kayak gini mah. Tapi kayak gua kena nih rumah. Lah iyalah, Bang. Itu kan rumah Abang. Lah, rumah gua. Lah iya ya, ini rumah gua. Lu gimana sih? Gua bayar mahal-mahal, malah rumah gua lu coret-coret. Lah, kata Abang di mana aja?